जेरैहाय what is coordinate geometry बे मोननै वार्ड दं न coordinate को दोनथ'नोसै geometry को बुंग्रोनि what is geometry definition को नायनोसै सिगाङावनो geometry is the study of different types of shapes figures sizes in mathematics okay इमे मोनसे shape ओमफ्राय बेखौ नायदोनि बेयो साउन्ड बक्स जेबल साउन्ड बक्स बेहाबो गावनि शेप दङ बेनिफ्राय बे सलिड बेखौबो जोङो सुनो हागोन this is figure okay बेखौहाय बेनिफ्राय नायदोनि water bottle it's like a cylindrical बेखौ दानस'योबा बेनिफ्रायसो cylindrical ना बेयो different shape different figure बेखौबो जोङो using geometry study खालामो okay now finally you will have this also with a plain surface बेखौबो जोङो geometry study खालामो okay different kinds of